Famalo le sai fongo ia ma tala fat fo tapo inga le tunu le nei tula le aso tala mo la fa fongo mai tala tumu fte ia ino fonga mo tama fo eu kilani mali te punia ta fia fa tu penga tau vango fa bunga sio le loa fe mari ru fa wa fia fa bunga te mai te ta ro ka pisa mo kiwi la loa ta longa te fusu kiwi David Eka fia tama fa fusu e le champine le langa le cruiserweight chaio pitaya pa ponga ia fala tele no ni tala o riso no fanga te tele mo ta mo fa eu kilani ola pitaya tu wawe mo mia te pria ai pole tele se fai ki kingo puso ta ma fa la tu taunia ino wa mai ona fa ilo le malo la la to le to e fa tu ina nei fa la tonga le tu o se tala wa maua to tele ai nga finga ruenga lo fa wa ona fito e tu ta ma fa ilungo la lo lau I le tau sanga o si tio le numero tangata wale ini ngā ruenga. O le no whanga tau mawhare whaarabu tonga le Auckland City Mission e o Kilani. Sa mao se po ai tupe tasi mai le maa lo. E whaawa wailan tau tua se i o le whai ungo le tau sanga. Hai o tō mana tu nei, pe o le ale simea o le ao o iain. Ta whaari aile ta maa tai mission o le whaarabu tonga o Kilani le City Mission, a missioner, Helen Robinson, ta e tapa ina le whainga malo so wha tasi mos whaatu penga whaare tau sanga. Ina ia mwhai ono fo ina le lima spuruafe pusa me ai mo ai ngai le ruafe ma le rufo lima. Ai whoringa mai, e le tali eina. Mai e ta wailono popole o no le whaita wafe mafe o ai ngai au Kilani e whalangolanga o le misiona mo tā mafa. Ma o iai lo fo i le winga. E iai, te a whai e le maua ni me ai. O niso no whanga mo tau mafa i le taulanga tele wa au ngani whala o tele i le tausangarei o ni fōa i whananati. O ne no whanga o tau mafa le Patapin Motivation Food Bank. Ale alo sa mo Maori David Letelet. Lea e whawhanga ina le lusa wa ai ngai au Kilani, i vasta tasi. Tai a maola la te le lusa wa whetala ina wa au ngani whala wa i tere mo ni whatupenga. Ai o le ata punia neo na wa lenga whitiaina i whatupenga e maua. Ia le ano no e o tangata maainga o fia mo mia ta mawha. I le isi kua la lau papa ino soa o le whatua tuanga ale Good Works Trust. O lo lava whatupenga. E whaawa waile maua me ai mo te mitia onga se i au lia vai tuanga e lua le lua whemere lima. O lo awina atu iai e niso ainga e fia maua tau mawha ma isi no whanga o tau mawha ma ofisa e langolongo ina tangata e mo mia ina i e whiso sani. O se whawhingi e te lero na mana marama i le whanga oi, e le ngata e le mate tuino ainga atu kuvale le fia maua ni whale mau tongi. A sa i e tua ia, i lo na whaia whaio ni ai tālafu i lungo i ngoa o lana lava whanau. O le tama a Gina o Del Potae i a Tri Araya. Ta ia tua ia foi, e iesa te misa longo i alona tina i leo leo, o ia o whano leo la. E alo fia ina soli o ai ingo le tala i tua. Ta longo i Araya le vanga tala le nset mi. Ino o mai ana ia whaitau se tala la te mai nei whaapea winga ron tina, mai ei lo ai. E mako ai lei masu salamo. O Potae li masu ma testau stanga, ta pasta leina pare pui pui le vastu wai. Mo le lusu te ona masina, ina ua mai ona whaafolinga o stangata umia se whare mautongi po le landlord, ma ia ngau ia ade fitu a whelu se lau tala mai ni ainga. Sa sa inia ni whenga inga whaafolinga, mo le whare mautongi sa i ta ua ina te ona ina. I le ruam whema le rufurulua e lua i ainga sa ia i se tūna ngā kutu vale mo le fia maua o ni whare mautongi ai. Sa tala noa i apo tae ma ia ofa i eise whale i pariaka i whangarei. Ona whasaini ai lea po tae ia nei aingo ni maani anga whapolinga. Ta talo sa ngai ni tala anga ni o lātou soni ngā tula whano. O whaatonu ina i lātou e tongi le tai tolu wafe ono se lau tala o tupe whaleo leo o le bon. O le teimi la wasaro tongi ai nei vai ngā tupe mamotis ti ai loma kusota inga malusia tuai ma lātou tupe. Ta wai na wasi e reisto ainga sa afia ia le tua tuso le whare mautongi. A tari ai le ainga e ona tonu le whare. O i lātou e lima i ai ainga sanga i atu le lātou whale, i le mea lama le tas. O le whawhinge sa mua mua atu tuli lan whasalanga le whare pui pui so le tūra whono tāli tusa. I liru afe marima. Le sa ia ngau i ai le lua se la wafe tāla mai company tupe. Tā tua i ai araya i le spumareono na tau sanga, a o whai ngā ruenga. Tā whate i ai no o ia maua, e i ai sana loan ni mo tamai jaonga po le student loan. E tolu wafe tāla, e au noma so na iloina. Ina ua amata tipilon te tongi, ma suia li tu ai ngō whātula ngana o tupe tipi whāla ponga o lon te tongi. Tā matuai whāte i ai, o nei le oa, onga matamu whai e whāmas, tenga no ma whau whau pe ai sā. E nati toi tongi ai le launi, a ele oa onga. A ina ua whai lan sa ili linga malongo i ai le matanga ruenga o tupe whāla ponga.
o le pepa talo sanga o lo yeli ngolo ni tina, ona na saingi. O le whaasalanga muli nei o po tae sa whaari ai araya. E reo whate i ai, a wa o le whatasi, pe whalua, a pe whatolu, a e whaau le pepelo lo ni tina, le pongaile na, i le lango lo nouso, ua whai ai, le la whai unga e whaia se la wha, talanga. O tangata Australia e to fuitu sa tau fia I pare mai piti le mastolomia sa o na na pe sa wha o ngā ngisi, mai ni ama malosi wali po tenele ia ni tulanga toa mai. E bana whaari ai ero Vicilio Tourist piti Brent Hill. E to fitu tangata e au fia tourist e to wha Australia ma le Amerika e to tasi, ma tangata e to lua mai atunu I whafol o nono fui fiti. Ta latu inu ina tau ma whainu sui po cocktails, e le whane tani malo la uloa le Warwick Resort I Coral Coast, ai le I mamai. O I lato uma wa o inatu I whale mai tele, I lau toka mai I whale mai e sika toka, o na o leonga tele o lato a fianga. Sa longa I hil I le Johnny Sila Pasifika, o I lato uma nei o tulanga le mai, ma ua tili whale le o lato a unga o a fianga. E tu samarvanga o tala le Daily Mail Australia, a mua mori po tele nei whale lave, o se isio malo I whale tani malo sa I whalia, o I lato uma sa a fio te mai tai, ma tin maa. Ai le temenei ua fa matu ia se la patainga mai le ofisa mata upolo te fale le mai fafo ani sila mo ila to malanga fiti ina ia matala awa nga ia tu motu monta fonga o tau vanga I fa upunga si la fola ulopo quote o le tau sanga ru afa mari fa ani university messi wa fi fa upunga te tasilena mai auta alo la lo le o foi prokiki mare koke tau tala wa fi ai le listi po e fai ai le linga. O le tamantai tus fa pito tau talana po le speech writing specialist Dr. Heather Gaiman. Ma le lau sa fai fi linga fa tia I lalo mai le fete pulu. Ia fa upunga sei I le se fulu. O fa upunga sei sa manu malo mo ni tau vanga au fi ai. Le tani mai tamatala voto tolu sa fa ngoino ni toa. O no le latu ngā ruenga o le lave I o ni ainga mai le matau tio lo longa mata fenga. O I le whao le cyclone Capriel, e whao ngai le lato wa apa. I no sitting here, pe o mai le fitfita le samia ni stila, e sa tali ele ai, o na o I la ua, o ni tama maori. O le tausanga nei, o le maulunga o numero whao punga si wa whirwhia, e au fi aima le tali le pari mia ni sila Christopher Laxam. I no sitting here, le whata wina ese o stasio na fale I Wellingtone, e sa ia wha sino I lava ia teia, e lava lun to mao ainga, tuen mau tū. Ai o pau punga stei mai tamata I te arola ka pisa mo kiwi to lua wa fiai I le tau vanga. I le ase singa le awole Black Ferns ni sila palo lai ngā tupu I Peritani antan nei. Le sa fa sino I le wingi no ngā ia rupi tui ia tupu sa lesa I le fato anga la au te whanua le Buckingham Palace ma fai iai. E lava I malai la ka pieto. Ma le isi wingi no ngā to e fai tala malia le Black Ferns Asia le ti inga. I know sitting here winga ilona tapa tupu sa lesta, mo se fusi. E lalo tutu ungarai ngā tupu, e le mawhai, o na whawhelo e a teisi. Ia le ai sesi ala ai ngā tupu se fusi. Ia le ti ingam, e le po iai. Ai vesiri a tupu sa lesta, pe mawhai ona ia fusi o ia. Se taro sanga sa tari fia, ma tau whai langa umolo iai te mai tai o le au mawhai e se fusi to tele. I know sitting here, ia le ti inga, tu sa malea fusi ai sa i whali ai. Sa ia whalongoina, o sa lesa, sa tele atu na mana o efi a fusi, na I loia. Pari e kailan, e le masani o na o fia ini whao pokasi I te lua mai se whata singa tasi mo le whaia e se whiwhilinga. Ai o le whailo inga le Black Ferns mo tupu sa lesa, o whalo te tele ina I lato, e solia tu unga whai, ai tupu, ai ala inga tupu. Ai o le tani mai a pepa le cocktail I tau sangarei, e whao no yese tulanga I manu malo ai, ine no whangai pori rua, ta manatu e tanga tole official se koke sa ia e se manulele ua misi. Ai sa wha maonia ina walu atu le tangata ina tau stia le koke mwha whailo ai, I lana wha ailo masani olen. Hello, darling. Taro talonga o le topa fusu kiwi, David Ika, wole putia neile au fiai talanoanga, mo le fusu ai champino ro langi lau panga o le cruiserweight, e alo Samoa Australia tai o pitaya. O pitaia o se tama fusu e lava te whai ina pero tilo eru tō tele. O se tama biro sili atu le ona le leile rolangi le o panga. O lo sa ilia se isi ana panga fau mo le pui o lon champina la IBF. Le so valu o Jan Wariko, Coast Australia. O le tama sa atu e la te fusu ya Hussein Thinkara o siamani.
ko ngauri te puvai. Riputia e mga tala APP, o le ngoni ka sa ta ua se tama whaona whatumua le avano o se tempupu o se whalinga. Pa te zema le tama Rusia Uma Selamov, Brandon Clinton o Amerika, Robin Staffar o Switzerland, pa pema le tama Albania, Jorgen Aldedad. E leo mawhai o na maua se whaamtalanga mai le pulonika i sila ia David Higgins, lea la te whaalau te lene malupe sodi ai lauri Joseph Panka i ana fusuanga i tusta. Ma le vaenga o tala le televisi i Zealand. O te fusuanga ni ika ma o peteia o le a maulunga se momo o ngai iai. Mo lea ta makiwia pitai. O le taimi ta wau e leo iai se tulanga sao mo se iso e la ua. Le a tiru iai o se la fusuanga o le a vema se fusuanga pito tele le rumanai. A whaari ai le pule o peteia Michael Francis. O lo iai se ngā se senga le ngā rulua le ma le IPF. Ma whaasolo le lisi o tama i tō suma le lima pito i lunga i le rolangi. Mo le sailio se panga o peteia. Mai e tawai, e toi tolu ma le awhawai aso no toi mai le fusuanga, ma ua mo mi e se panga fau ina ua fatoa maua mai se aveai mai le pule o Singkara, e longo mai ai, i ele me o tupu o peteia, e luas fulu i tausanga, luas fulu ona na fusuanga pa profesta uno mas pai ina, luas fulu manu malo i le tuyosi. Ai fusuanga pepilo i te tonu o pā po le MMA, ua whailo nei, e le pongai ua le awai mai e le alo sa mo kiwi, Carlos Oper, a waile tamar sanga tele ni UFC e fai ale si tua vasa taste mane il tau sanga fo a lu mana ile fusuanga ope ki Macau ile Martin Tuwai da fa ali ai ka fusula lu mai Switzerland le sala fitau ya Vulcan Ostemia e fa pea ola ia fa lo ya ope ele o afia i tama pit fusu pito silion le lei a saunia tu le fusuanga o Ostemia a fa tulanga ina valu ile upanga ma fa ope tulanga spulu pitai o pata fa ma ni lo na fi ai tama pito silio na le leile au panga ina ua man malo ai ile mafuli ia yo fai unga tu sai o fai lo ai le telo swinga o ia na fusi te mai na tainia ele UFC temei o tulanga ono ile lo langi ma ba wai lo malo na noa e toi fusu ai le tama sanga tele lo tona ya matu pe afekto i mal tama polani Ken Blakovic le tulanga fa ile lo langi le fusu anga ole wala le anga ia tu se ava no fuai il champigno lo langi le panga mama mafa ta longo i ope ke lo minga le New Zealand Herald o Blackwood sa avemo mo champini e malo losti na limba te tama fainga ta te no fusuiai ai la fa wa ona i fa te ile lo langi o MMA male au panga sa ia fa mo ngana ta po ai to va i ope il ka amsanga tu la lakta mai New Zealand nei ale UFC tolu te silua i sini Australia le soivo fe poaro te sanga sau ino silingia pe ole ta amsanga sa ia tulanga mo fai no fusuai e au mai no ne tau fia le ava no mo se jona fusuanga ai sa fa dia overk ele tala no ina ai ole a fai le vasina ba pia per taimi mo ni fusuanga selua e fai ai tala na mo ne yaso mariela tulu so i foi